Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut taamak isikkoqartillugu akuerineqassappat nunatsinni innuttaasunut kingunerlussaaq. Annerusumik qaleralinniaqarfinni aqutseriaasissatut siunniussat pineqartillugit. Aalborg Universitetimi lektori Kalaallit Nunaanni aalisarnermik aqutsinermik ilisimatuussutsikkut misissuinikuusoq taama naliliivoq. Det bliver en, i mine øjne, en Sinerissap qanittuani aalisarnerup iluani annertoorujussuarmik allannguutaassasoq isumaqarpunga. Pisarnitsitut nunatsinniit nunaniillu allaniit nutaarsiassaateqarluta Qanoruumi nutaarsiassiinerput aallartipparput, isiginnaarluarisi. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuutip tusarniutigineqarnera ullumikkumut killeqarpoq. Inatsisissatullu tusarniutigineqartoq taamak isikkoqartillugu akuerineqassappat nunatsinni innuttaasunut kingunerlussaaq. Kingunerluutissaanullu isummersuutigineqartut imaannaanngillat, annerusumik qaleralinniaqarfinni aqutseriaasissatut siunniussat pineqartillugit. Ilisimatuut nunatta ineriartorneranut ilisimatusartut taama naliliipput. Aalisarnermut inatsit maanna atuuttoq 1996-imeersuuvoq. Atuutilermalli ilassutitut aalajangiinerit allannguutillu arlallit kingorna suliarineqartarsimapput. Inatsisissatullu siunnersuutitut taaneqartoq taamaalluni akuerineqassappat allannguingaatsiassaaq. Det bliver en, i mine øjne, en Sinerissap qanittuani aalisarnerup iluani annertoorujussuarmik allannguutaassasoq isumaqarpunga. Aalborg Universitetimi lektori Rikke Becker Jacobsen Kalaallit Nunaanni aalisarnermik aqutsinermik ilisimatuussutsikkut misissuinikuusoq aalisarnermut siunnersuummut ilisimatuut allat nunatsinni aqutsinermi ilisimatusartut peqatigalugit tusarniaanermut akissuteqartunut ilaavoq. Taakku aallarniutitut allappaat aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut nunatsinni innuttaasunut kingunerluttussatut takorlooritsik. Aamma Qeqertarsuup Tunuani Uummannami Upernavimmilu umiatsiaararsorlutik aalisarnermik inuuniuteqartut taakkuussasut eqqugaanerpaat. Taakkununngami pisassiissutit IOK-mik taaneqartartut atuutsinneqalernissaat inatsimmi siunniussaavoq. IOK-lu tassaavoq aalisartut ataasiakkaarlutik niuerutigisinnaassaminnik pisassalerneqartalernerat. Historisk erfaring. Oqaluttuarisaanermi misilittakkat takutippaat aalisartut ikilissasut. Pigisaminnimmi nammineq piumassutsiminnik tuniniaasarmata allallu pisinissaminnut piareersimallutik. IOK eqqunneqassappat aalisartut ikilisinneqarnissaannut aqqutissiuissanerarpaa. Ilisimatuullu aamma eqqoriarpaat inatsisitut siunnersuut maanna isikkumisut isikkoqarluni atuutsinneqalissappat aningaasarsiornissamut periarfissat annikillerujussuarneqassasut. Amerlasuut inuussutissarsiutertik annaassavaat, illoqarfigisartillu nunaqarfitsilluunniit allaat qimattariaqassallugu. Taamaaliornerminnilu suliffissat inuuniutissat, inissat aamma ilaqutariit meerartaasa paaqqinnittarfissaqarnersut nalorninartumiissallutik. Taamaakkaluartoq kingunerisinnaasai inatsisissatut siunnersuummi allaqqannginnerat maluginiarpaa. At det er uklart, hvad Inuiaqatigiinnut kingunerisassai erseqqarinngillat, suusinnaanerilu ernummatigisinnnaavakka. Taamaattumik aalisarnermut inatsisissatut siunniussap tusarniutigineqarnera Inatsisartunilu suliarineqarnissaata sivitsorneqarnissaa pisariaqartoq Rikke Becker Jacobsen isumaqarpoq. Inatsisissammi kingunerisinnaasaanut inuiaqatigiinnilu piujuaannartitsinissamik naliliinerit amigaatigineqarsorai. Hvad er konsekvenserne egentlig? Inatsit atuutsinneqalissappat qanoq kinguneqassava? Inatsisissatut siunnersuummi erseqqarinngilaq. Aalisarnermut inatsisissamut siunnersuummut tusarniutigineqarneranut piffissarititaasoq aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisup Kim Kielsenip aalajangiusimallugu sapaatip akunnerata siuliani tusagassiorfinnut nalunaaruteqarpoq. Siunnersuutip Inatsisartut upernaamut ataatsimiinnissaannut suliarineqarnissaa naalakkersuisut aalajangersimammassuk tusarniaasarnermilu piffissaritinneqartartumit sivisunerusumik tusarniutigineqarnera tunngavilersuutigaa. Tatersiaq eqqartugarput nunatsinni tatsiaginersaat uani inissisimavoq. Erngup nukinganik Nukissiorfiliorfissatut piukkunnaatilinnut marlunnut tassa tatersiaq aamma Tarsartuup Tasia Maniitsup nulleeqqaaniittunut. Suliffeqarfissuit qulit missaat erngup nukinganik nukissiorfissuassanut marlunnut aningaasaliinissamut soqutiginnittunut oqaloqatigineqartut nukissiutinut avatangiisinullu naalakkersuisoq Kalistat Lund ataasinngormat tusagassiortunik katersortitsinermi ilisimatitsivoq. Taama tusagassiorfik Sermitsiaq.AKI allaaserisaqarpoq. Suliniutit pillugit aningaasaliisinnaasunik oqaloqateqarluarpugut. Suliffeqarfissuit soqutiginnittut misissorpavut, naatsorsuutigaralu ukiup naannginnerani suliffeqarfiit oqaloqatigisagut sisamanngortissinnaagivut. Kalistat Lund tusagassiortunut katersortitsinermi taama oqaaseqarpoq. Nunatsinni kommunini tallimani atuartut tamarmik koderinermik ilinniassapput. Tusassip coding classimik atuutsitsilernissaq 2020-mili sulissutigilerpaa. Atuartullu koderinermik ilinniartinneqarsinnaalernissaannut atuarfimmi nammineq koderineq ingerlateqqinneqarsinnaalersoq tusagassiorfinnut nalunaarummi allassimavoq. Monica Lundblad, Qeqertarsuup Atuarfianeersoq, nunatsinni ilinniartitsisuni sungiusarsimasuni siulliuvoq. Coding class ilinniartitsisutut ingerlassinnaalernerani atuartitsissutissamik atuartitsinissamullu isumassarsianik nutaanik sakkussanillu nutaanik pissarsineruvoq annertooq. Atuartunut coding class ingerlannerani atuartunut killeqanngitsumik eqqarsarsinnaanermik isumassarsiorsinnaanermillu periarfissamik annertuumik ammaassivoq, taanna oqarpoq. Eqqakkat ikualliasut Kujataaniit Nuummukaanneqartussat siulliit isanip umiarsuanit katersorneqaqqammerput. Nanortalimmi Qaqortumi Narsamilu poorsuit imayittut 500 Nuummi ikuallattassanngorlugit assartorneqarput. Qaqortumi eqqakkanik tigooravimmiippugut, eqqagarpassuit poorsuarnut imaittunut poortorneqariarlutik Nuummi eqqakkanik ikuallaavimmi ikuallatassanngorlugit nassiunneqartussat katersorneqartarput. Tassa amerlanerpaat containeriminngaanniit illoqarfiup iluani suliffeqarfiup eqqaaninngaanniit containeri imai. Maani kuerartarpaat. Poortoqqittarpaat. Uanilu eqqakkat ikualliasut tassa angerlarsimaffinni eqqakkat poorsuarnut poortorneqareeraangamik ikuallatassanngorlugit Nuummut nassiunneqariaannanngortarput. Uani immertarput ammalartunngortut kingorna. Taava tappikani poortoqqittarpaat plastikkimik. Qaqortumi eqqakkanik ikuallaaviusimasoq una pisoqalimmat ukiut marluk matuma siorna atorunnaarpoq. Nutaamik eqqakkanik ikuallaaviliortoqassagaluarpat tamanna minnerpaamik kommunimut 287 millioner koruuninik akeqartussatut naatsorsuutigineqarpoq. Taamaammat Nuummi ikuallaavimmut nassiussisalernissaq akikinnerummat Kommune Kujalleq assartuisarnissamut Isaani A/S-imik suleqateqalerpoq. Eqqakkat ikualliasut poorsuit siulliit Qaqortumi Nanortalimmi Narsamilu katersorneqariarlutik Nuummut nassiunneqaqqammerput. Tamannalu iluatsilluartoq Kommune Kujallermi avatangiisilerisoq isumaqarpoq. 500 sinnerlugit aallarussimassavai Nuummut, taakku illoqarfiit aqqusaareerunigit, Qaqortoq, Narsaq, Nanortalillu. Kommune Kujalleq aqqanilinnik nunaqarfeqarpoq. Nunaqarfinni aqqaniliusuni eqqakkat qanoq suliarineqartassanersut aamma pilersaarusiorneqarpoq. Imaappoq Isaani prammilerluni, umiarsuaq avataaniilluni prammimik aallertarnissaq nunaqarfinnut taanna tulaffissaa nunakkullu qanoq angallannissaat taanna aaqqissorneqaleruttorpoq. Isaanip umiarsuaa Kujataani eqqakkanik qaammat allortarlugu aallertassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Imaassinnaavoq qaammat allorsinnaasassagaa. Ukua kingulliit aasassaat februarimi tassa decembarimili katersikkagut. Taava ilai ilaminerakasiit taamaallaat aallaruppai. Isaanimmi umiarsuaa eqqakkanik Nuummi ikuallatassanik Qaqortumi eqqakkanik immikkoortitserivianniittunik suli assartugassaqangaatsiarpoq. Poorsuit poortorneqareersimasut 500 missaanniittut tullinnguullugit februarimi aaneqassasut pilersaarutaavoq. Ja, tassa poortoreernikkut. Kisianni tassa uggornaqutigisarpaat tulukkat tamakku alitsertaramik amerlanerpaat matilluaqqilaagassaapput. Qaqortumi eqqakkanik immikkoortiterivimmi sulisut arfineq-pingasut eqqakkanik isumaginnittuupput. Russit sakkutuuisa timmisartuat 74-inik issimasoqarluni Ruslandimi Belgorodimi Ukrainep killeqarfianut ungasinngitsumi ullaaq nakkarmat issimasut tamarmik ajunaarput. Ukrainemiut sorsunnermi tigusat 65-it timmisartumi issimasut russit illersornissamut ministereqarfiata russit nutaarsiassaqartitsivianut RIA-mut oqaatigaa. Timmisartoq suna peqqutigalugu nakkarnersoq qulakkeerlugu ullaap tungaa suli paasineqanngilaq. Russilli illersornissamut ministereqarfiata Ukrainemiut timmisartumik nakkartitsisuunerai nutaarsiassaqartitsivik TASS allappoq. Afrikap ilaani Cameroonimi malariamut meeraaqqanik akiuussusersuinerit siullersaat ippassaq aallartinneqarpoq. Malariamut akiuussutissamik suliaqarneq ukiuni 40-ni pereersorlu siullermeerluni taama amerlatigisunik akiuussusersuisoqalermat neriuuteqarluartoqarpoq. Nous avons été notifiés pour le vaccin des enfants contre le paludisme. Malariamut akiuussutissaq pillugu paasissutissinneqaratta iluarisimaarpara. Meeqqat toqusartut 95 procentiisa malaria toqutigisaraat paasisatsinnut ilaavoq. Unalu akiuussutissaq malariamik tunillatsikkaluaraanni peruluutaannginnissaanut iluaqutaassasoq aamma paasivarput. Ce vaccin va nous prévenir des formes graves du paludisme. Nunarsuaq tamakkerlugu malariamik 2022-mi toquteqartut 600.000 8000-iupput. Taakkunannga 77 procentii meeraallutik tallimat inorlugit ukiullit. Amerlanerpaat Afrikameersuupput. Malariami Afrikami tuniluunnerpaavoq. Afrikap ilaani Ghanami, Kenyami Malawimilu akiuussusersuilluni 2019-imi misileraasoqarnikuuvoq. Meeqqat 2 millioninit amerlanerusut malariamut taamani akiuussusersorneqarmata meeqqat toqusartut 13 procentimik ikilisut nalunaarsuinerit takutippaat. Kuzey Atlantik Anlaşması'na İsveç Krallığı'nın Tyrkiami Inatsisartut Sverigep NATO-mut ilaasortanngornissaa ippassaq akuersissutigaat. Taasisinnaasunimi 346-ni 287-it akuersipput. Kurderit sulisartut partiiat PKK EU peqqarniisaarniartunut allattorsimaffianiittoq unitsinniarlugu iliuuseqanngippallaarnerarlugu Tyrkiap Sverige isornartorsiortuarsimavaa. Maannali tassa NATO-mut ilanngunnissaanut akuersivoq. Taamaalillunilu Sverige NATO-mut ilaasortanngussappat Ungarn kingulerulluni akuersisussanngorpoq. Nunatta ilarujussuap piffissaq kingulleq januaariinnarsuarmi siallilertarsinnarluni ukiuunera ilisarnarsilluni ulluni makkunani issileruttorpoq. Siornali silap qanoq innera immaqa ilaasa eqqarsaatigivallaarunnareeraluaraat DMI-p nalunaarusiornera naammasseqqammivoq. 2023 ukiunut allanut sanilliullugu nunatta ilarujussuani kiannerullunilu sialoqarnerusoq tassani paasinarsivoq. Nuummi ualimut sila anoraa ilanngukkaanni 20-t missaannik issittutut misinnarpoq. Nuummili sila siorna agguaqatigiissillugu kiannerusimasoq DMI-p nalunaarsugaani erserpoq. Tamaani agguaqatigiissillugu 0,2-nik ississimavoq, tassa pisarnermik 0,8 graadinik kiannerulluni. Aamma Ilulissani silap nillissusaa ukioq naallugu agguaqatigiissikkaanni pisarnermik 0,5-inik kiannerulluni 3,2-nik ississimavoq. Nunarpulli tamakkerluni pisarnermik kiannerusimanngilaq. Tunumimi eqqornerusumik taallugu Ittoqqortoormiini ukioq naallugu agguaqatigiissillugu 5,7-nik issikkami pisarnermik 0,7-nik issinnerusimavoq. Nunatsinni silap nillissusaa takiassusaatalu assigiinnginnera arlalinnik peqquteqarpoq. Atlantikup avannaata naqitsinisaffii Kalaallit Nunaata kujataatigoorlutik 2023-mi ingerlaartut arlaqarnerupput. Taama pisoqartillugu silaannaap nillertup avannaanut avannaatalu kitaanut ingerlaarnissaraluа unikaallatsiimisarpaa. Nunasarnilersarpoq silaannaq kiattoq panertorlu sineriammut takkusimaartilerlugu. Sila nunatta ilarujussuani pisarnermik kianneruinnarsimanngilaq. Aammali sumiiffiit ilaanni nittaalernerullunilu sialoqarnerusimavoq. Aasianni silasiortut uuttortaataata uuttortagaa malillugu 2023-mi 457 millimeterinik siallinngikkuni nittaassimavoq. Tamanna pisarnermit 126,4 millimeterinik annertuneruvoq. Taamaalilluni Aasianni nittaallat sialuullu 1958-imi nalunaarsorneqartalermatali aatsaat taama sialoqarlunilu nittaatigisimavoq. Silasiortut siorna silap qanoq kiatsigisimanera, issitsigisimanera, nittaatsigisimanera, siallertigisimaneralu misissorniarlugu silasiorfiit 28 misissuiffiginerani paasisaat taamaalilluta aamma tusagaqarfigaagut. Sila nunarput tamakkiusavillugu januaariummammi pisarnertut issilerpoq. Aqagulu illit sumiiffinni qanoq issitsigissanersoq takorusukkukku silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqalerpat paasisaqarnerusinnaavutit. Nalunaaqutarlu arfineq-pingasut qeqqarpat Sisimiormiu piniariartitsisartoq Afrikap kujataani piniariarnilersaartoq isiginnaarsinnaavarsi. Unnussiorluarisi.